Arnam Paro Club pen kibipon pini rico hidi ingleng arong along ingdeng pli karlitang Joy Sing be Memorial Football Tournament ke patu pangjeng pon. Labangso ke patu pon along rat sai klembang long ki be aluhisar po aman pen cetong dun. Labangso football ke patu along Roja Pathar Sport Club atum pen ke patu ketek o ajok cepahai pon. News text report take news Karbi Long. Opini ladak Raja Pathar ingleng arong along nilitum aning kanwang sondak taksi pining an pliang deng nilipo karlitang Joy Sing be Memorial amen pen pini football pathu chengpon lo asi pini ke chengsiar ni lo pini RS Academy la pen ke hempu club ahin pensi cepate pon lo non cepate pon bom lo asi kado kawe dak lang pherolong ke do ana rat tum hanse tame pinilaan ingdeng plian piningan labangso football Joy Sing be Memorial Football Tournament la so ke bipon pinian patun pon theke pot kado kawe nang cherap nang chetu dun pot kado kawe na churo lo la pen gela dak pathu long kado kawe da committee long ke cherap ka chetu president secretary pen chenglong ang ton tum da pini cherap chetu pen mesen pen pini football pathu chun pon lo asi kado kawe na churo lo kecengsia nong e labang ke suri thong kep lapen ke runners up tum han bang ke 20,000 lapen ke asitin abatai tin setame amets tin da best player bang ke lake nong e pipon bom ji ya kewang jilangar ni sita bi bom ji non pinian ingdeng plian lo lasi kewang jina ani sita me kiun an jong si dak rat tum kacharap kachetu pen jong si ako do thubom plote kiun anar ni ke kibipon very fancy nitum chisik chadang lo tusala ang pherang kangchut ma mate all Karbi Long ta bang ne ke join na bang ke nitum nonta all Karbi Long fancy chophalo lapen ke dam tangan ingkan hut bang ke nitum asapso kacharap kachetu committee pen ta our sai mem ser masi kapek Karbi Long pen ang tana tum da team tum nang join dundu se pininga bang ke a team do o join ne masi nitum lang phera along a team hansi bisiko important pilo lapen ongdung ke dak lang phera lo team si kapek arong pen ang join dun dulo lapen ang tan Karbi Long angbong seta kapek arong pen seta me kapek misi constituency lapen Karbi Long dong kapek hawar pen tan ang join dun du asia final bang ke non magani litum 29 December pusi mathalo seta apor jongsi mesen plote la sorni ki biji phasi litum da chisik chadang lo Singhasana Hamar along United Protection Church NEI Karbi Human Resource Azai Meke Padopon. Nam aluna thui ladak United Pentecost Church atum niliphan na chuning rilo niliphan nang chotoilo je ladak luna thui nang sopa pitha pulo lasu patang piat si pinikang pulo isia program la pen isia program mangke Karbi kuki labang suka charbo hut dak lang parpan hawar high school dak towara du lang parpan along si ponerlo dia dak osomara tum da do sitame school penene ke chali jipan ho hello wing anse dam nang ko masi dang rato na chole we bas school wan pilo ta men nga building wan un eda je po nang litum bang si labang su ahem kado school bang nang litum si chepar jap nang po si dang rong asor don si chepar jap pen si ningkan si hini bang ke methang dum si chebor ipon si non ba Dr. Tuliram Ronghang ladabang so school building bang Karbi Long tun mas council works department pen nang pipon lo 10 lakh na pen 10 lakh pen ke doji kala ko muning pen na son si extension thu bom bo si
sar nili phanang pulo nasi labang so school ahem la nikikroyam thomang bong si ke patang ponji bu phansi nili pini ga do we da rada thengno ta lamchak sipikang Raida ingti model village along Advanced Christmas Catalan Matijong ni phai pho arni Malom so Batis Fellowship Church along Advanced Christmas Catalan Bangso Advanced Christmas Catalan pon ahut ning arong alon pen kicho kijun lapen ason ke pathu pedo pon ke pathu pon lake samos kang om pen kikat kengdong dang kedong kacepati lapen kekat kecebai hai hui lasonsi kaduk kawe ke kroy arat doan ning chaparong pen arnam hempu jisu aphan ke kroy ang thek chepaklang kohora pen richans ingti tike news Karbi Anglong Lakha ingkoy ratrok duar baguri MEC constituency angkang along kohora Kajirong Hangpi Memorial Park along Klam along Kajirong Hangpi akumlin aphan rat ongdung pen karcho katalon Lason si matijong niphai pho arani ada pen Kajirong Hangpi Memorial Park along Klam along pirthe adang men kachethang nai abang phi Karlitang Kajirong Hangpi aphan ongdung arat pen karcho katalon pedopon Bangso karcho katalon along kachetong dun Karbi Anglong Autonomous Council CEM akihai Dr. Tuliram Ronghang Duar Baguri MEC akihai Richard Stock B Forest Board Chairman lapen ahin pen nangkachetong dun kethe keding atum Kajirong Hangpi Memorial Park along Klam Mesen pen kepacing thurji aphan CEM akihai Dr. Tuliram Ronghang mesen alam chak rat aphan pajir tekang kohora pen risan ingti tike news Karbi Anglong MEC Sri Ram Singh Timong Sir alang lit pantame Karbi Apoho pensi arjo panikpo adun thu elitum long